Humaira Shakila Najma. Nama Humaira Shakila Najma menjadi salah satu pilihan nama yang bisa Mama pilih. Humaira sendiri artinya kemerah-merahan, Shakila berarti cantik, dan Najma yang artinya bintang. Jika dirangkai, nama ini memiliki makna sebagai anak perempuan yang cantik dan berpipi kemerah-merahan seperti bintang di langit. Afifah Nahdara Fanda. Afifah memiliki arti sebagai suci atau kesucian, sementara Nahda yang artinya mulia, dan Ravanda memiliki arti santun. Saat dirangkai, nama ini bisa diartikan sebagai perempuan yang santun, yang mulia, dan selalu menjaga kesuciannya. Najwa Adillah Dahima. Najwa memiliki arti rahasia atau berbisik-bisik, sementara Adillah artinya bersikap adil. Dahima sendiri memiliki arti kuat. Jika dirangkai, nama ini memiliki arti perempuan yang mampu menjaga rahasia dan tetap bersikap adil, serta tidak lemah menghadapi masalah yang ada. Fadia Aziza Zulima. Fadia artinya keutamaan. Azizah pun memiliki arti baik, yakni mulia. Sementara itu, Zulima artinya tenang. Rangkaian nama ini artinya perempuan yang berhati mulia dan mampu selalu bersikap tenang. Salma Ulia Finna. Salma berarti pelindung dan juga pendengar yang baik. Ulia artinya tempat yang tinggi dan utama, sementara Finna berarti lembut. Saat dirangkai, nama ini memiliki arti sebagai perempuan pelindung yang mampu menjadi pendengar yang baik serta berhati lembut. Hanum Kanita Jamila. Hanum berarti lembut, Kanita artinya berbakti, sementara Jamila artinya berparas cantik. Jika dirangkai, nama ini memiliki arti sebagai perempuan cantik yang selalu berbakti dan berhati lembut. Zahra Nuria Latifah. Nama Zahra memiliki arti sebagai bunga, sementara Nuria artinya cahaya, dan Latifah artinya lemah lembut. Rangkaian nama ini pun memiliki arti perempuan yang bercahaya dan lemah lembut, serta cantik seperti bunga. Ifa Fairuz Karima. Nama Ifah artinya harga diri, Fairuz berarti permata, sementara Karima artinya mulia. Saat dirangkai, nama ini berarti perempuan berhati mulia yang bisa menjaga harga diri serta cantik seperti permata. Zainab Atikah Inaya. Nama Zainab bisa diartikan sebagai indah dan wangi, sementara Atikah artinya murah hati, dan Inayah artinya pelindung. Rangkaian nama ini pun bisa diartikan sebagai perempuan cantik yang murah hati dan memiliki jiwa pelindung bagi sekitarnya. Jihan Makailah Kamila. Nama Jihan berarti sebagai terhormat. Nama ini cukup banyak diberikan untuk anak perempuan kesayangan, sementara itu Makailah artinya pemberian, sementara Kamilah bisa diartikan sebagai sempurna. Rangkaian nama ini pun bisa diartikan sebagai perempuan pemberian Tuhan yang sempurna dan mampu menjaga kehormatannya. Yara Khalifa Najah. Yara berarti kupu-kupu, sementara itu Khalifa memiliki arti suci, dan Najah artinya kekuatan. Ketiganya memiliki arti yang sangat baik. Jika dirangkai, maka nama ini pun bisa diartikan sebagai perempuan yang cantik seperti kupu-kupu, mampu menjaga kesuciannya dan tetap berhati kuat. Khairun Nisa Naifa Alima. Khairun Nisa bisa diartikan sebagai perempuan baik, sementara itu Naifa artinya berkedudukan tinggi, dan Alimah artinya berilmu. Saat dirangkai, nama ini memiliki makna sebagai perempuan baik yang berkedudukan tinggi dan tidak pantang menyerah untuk mencari ilmu yang baik. Hanin Mufida Muna. Hanin artinya kesayangan, sementara itu Mufida berarti memberikan manfaat, sementara Muna artinya cita-cita. Saat diartikan, rangkaian ini memiliki makna perempuan kesayangan yang selalu bermanfaat bagi orang di sekitarnya dan memiliki cita-cita yang baik. Ulfah Naura Fatina. Ulfah dalam bahasa Arab berarti pemberani, sementara itu Naura artinya bunga, dan Fatina memiliki arti menarik hati. Arti dari rangkaian nama ini yakni perempuan cantik yang menarik hati seperti bunga yang memiliki jiwa pemberani. Rafaela Gita Saida. Rafaela artinya anggun, sementara itu Gita berarti hadiah, dan Saida berarti bahagia,
Jika diartikan, rangkaian nama ini memiliki makna sebagai perempuan anggun dan selalu bahagia yang menjadi hadiah dari Tuhan.